الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorír añárar Shuunul Fatawa lil Majlisil A'la li Ulamai Arkanor jami macayikh, ulama keram ól, ahbab ól, biyák bála asé buli Allah subhanahu wa taala ye biyákore bála rakók, sehet afiyot rakók, amin. Erfore onorar hédmotor moidde ek muazzaz sailor sualor juab loi házir óiyi. Allah subhanahu wa taala ye toufik diye de óile sualor juab dim buli acá gorí. Wa ma tawfiqi illa billah. Te muazzaz sailor sual accíl de ki buli hoilé, uggwá manúic nitti firilla mani sob somoi biyaram táke, en ocúk ze ocúk naki íbattú enfekak no, íbattú juda no, sob somoi táke, hár halotor moidde táke de, endikka biyaram manúic. Toi híbaye fidiya keéngorí dibo, no dibo? Toi ar ek macor ek dine di faribo ki no faribo, yíanor sombonde sual accíl. Juab óilde, al maridu kisman. Añárattú buzá foredde, toi biyarimma manúic hoó de hín, dui kisimor biyarimma manúic táke. Ek kisime biyarimma óilde maridun yurja bur'uhu, mithlu zawil amradit tari'a allati yurja bur'uhu an yashfi'a minha. Ek kisime biyarimma óilde, uo manúic ze tarár ocúk bála ói zonor ki asé, emkan asé, acá asé, zeilla niki amraze tari'a manúic. Amraze tari'a mani, maincóttu acanok hodún ocúk ói zagói, noóile gas zor uiththé, notoba dhairiyar moto ói ze honó ocúk. Toi hín cefa ói zonor acá táke. Toi éin loi dóile ze ocúk niki amraze tari'a asé, hoddinna ocúk ziba asé, íba óiye dóile Romzan macor moidde manúic íba ruza Romzan rakí faribó ki no faribó, ar rakí no faribó hoilé bó, en hoilé yíanor hókum óilde, fa hukmuhu kama qala subhanahu wa ta'ala, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Al-aya. Fayasumu hadhal marid qada'an ba'da shifa min maradihi. Toi e ayator moidde Allah subhanahu formadde, tuáñrar bútottu honó manúic biyarimma óiyo dóile, otoba honó manúic tuáñra soforot giyó dóile, musafer óiyo dóile, einere ruza rakí no faro dóile, amrade tari'a, eilla soforor harone, fa iddatun min ayyamin ukhar. Manúic íbaye Romzan zonor fore, toi cefa ódde óile, entole cefa ónor fore, eilla sofor cec óile, manúic íbaye ruza rakí dibo. Entole qada'an, ocúkottú bála ónor fore ruza rakíbo. En óile ek kisimma biyarimma manúic, en óile failam de, ziba Romzan macor moidde ocúk óiye, masalan, Romzan macor rai no fare, hoyek din ruza fore zai rakí dibo, toi ocúk bála ónor fore, ek kisimma giyói. Erfore zaiyóre dui nombor moidde arek kisim óilde annal marad mulaziman lil insan, mithlu maradus saratan wal iyazu billah, wa maradul kila, wa maradus sukkar, wa ma ashbaha dhalik. Fa hadha yuftir wa yut'im an kulli yawmin miskina. Dui nombor óilde ó biyaram, ze biyaram niki maincóttu sob somoi táke. Mani manúic íbattú ocúk íba óiye de ar sárai no fare. Eilla hodún biyaram asé, zeilla niki kensar biyaram. Wal iyazu billah. Allah subhanahu zedún musolman morotfuain maiyafuain asé, ínore endikka hóraf, hobis ocúkottú hefazot gorók, basai rakók, amin. Endilla maradul kila asé, maincór kinnir moidde, añárar hotá kinni, kinnir moidde ocúk ó. Endilla maradus sukkar, maincóttu sukkari biyaram ó, sukkari biyaram hoilé añárar hotár moidde diabetes. Toi wa ma ashbaha dhalik, endikka aró zin ocúk asé, zin niki toi biyarimmattú aleda no, sob somoi táke, toi endikka maincé zodi se ocúk íbar harone, biyaram hínor harone ruza rakí no fare dóile, héttor moidde manúic íbaye fottí uggwá dinor torfóttin, entole uggwá uggwá miskinore ki goríbo? Hána dibo. Yut'im an kulli yawmin miskina. Fottí ek dinor torfóttu ze din ókkol íba ruza rakí no fare, hénore 30 ruzar torfóttu 30 miskinore ki goríbo? Hána dibo. Dolil óilde, والدليل على ذلك قوله سبحانه وتعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Toi iyór mazé Allah subhanahu formadde, يطيقونه أي لا يطيقونه، لم يطيقه, e mani zarore ruza raká mucokka, ze ruza rakí no fare. Toi éilla manúic ínoré فدية طعام مسكين, manúic íne fidiya dibo uggúa uggúa miskinor hána. Eggúa ruzar torfóttu uggúa miskinoré ki dibo? Hána dibo. En óile ar aró ayat asé, ínor moiddé Allah subhanahu ki formar, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Maincé Allaye maincóre uddúror toklif no bana, mukallaf no bana, uddúror toklif no gore, uddúror mukallaf no bana, zeddúr niki íbar cóktir bútore nái. En tóile íbar ó biyaram, zibáttu sob somoi biyaram táke, íbar cóktir bútore ruza raká nái, en tóile íbattu ruza raká no foribo, ruzar zagar mazé ki goribo, íba fidiya dibo. Te ar uggúa Allah subhanahu wa taalar koul, وما جعل عليكم في الدين من حرج. Allah subhanahu formar de, tuáñrar uore, tuáñrar ze dórmo din tuáñralla banai de, yíanor mazé honó ocubida óde héndilla honó hókum ahkam raká no za. Toi e ayat ólottu buzí faillám de, manúic íbattu, zibáttu sob somoi biyaram táke, ruza rakí no fare, íbaye ruza no rakíbo, ruzar zagar moiddé fidiya dibo. Uggúa uggúa ruzalla, uggúa uggúa miskinore fidiya dibo. Ehón zaiyóre hotá óilde, etaam ziba goríbo, hána ziba dibo, híba hondilla dibo, en hoilé والإطعام قسمان, hána diya ziba hoór íba dui kisim. Ek nombor óilde, أن يعطي كل مسكين نصف صاع من الطعام، أي من قوت البلد، كالأرز والتمر وغيرهما. Ek kisim óilde, fottí uggúa miskinore, fottí uggúa ruzar torfóttu uggúa uggúa miskinore ki dibo? Hána di félibo. Hodún dibo? Nisfa sa'a. Kutul balador nisfa sa'a. Mani decóitta baciye háñzunna binna háde hána. Háñzunna binna hána ziín háiyore foran basa, ziín háiyore zindigi gore, éndikka hána. Héntoile héndikka hána añárar decór moiddé ehón am duniyar moiddé soil óigiyoi. Héntoile nisfa sa'a soil di faribó. Éilla nisfa sa'a tomot di faribó. Toi ziín hána dóra za. Toi héntoile nisfa sa'ar moiddé hodún en hoilé, yíanor juab óilde kilogram wa nus takriban. Héntoile 1 kilo ar nisfo, 1 kilo wa nus ódde óile, héntoile añárar hotár moze óile 1.5 ser takriban, 1.5 serottu saminna hom. 1 ser ar zeri diya, ar dui faba, dui fabattú ki hom. En óile 1.5 serottu ki hom, otoba 1 kezi ar adá kezittú kissá hom. Mut 1 kilo ar nisfo kilottu, 1 kilo ar ér zayed nisfo kilottu saminna hom. Hédun dedde óile adai ói zaiboi. Ar uggúa surot asé, íba óilde, dui nombor surot óilde, يصنع طعاما بعدد الأيام فيضع المساكين بعدد الأيام. En óile hána fak goríbo góror moiddé. Yar uggúa surot uggúa moiddé hána di félibo de. Háiddo jinis foóila surotor moiddé di félibo. Soil 1.5 kezi di félaiyé, fúrai giyói. Toi saminna hom 1.5 kezi di félaiyé, át gorí gorí loi giyói soilín, eddur fúrai giyói. E surotor moiddé endilla no, e surotor moiddé hána fak goríbo góror moiddé بعدد الأيام. Toi Romzan mac hodinna saiyóre, 30 din óile 30 cúa, 30 zon maincóre hána hábai fare de edun. 29 cúa óile 29 cúa miskinor hána. Héntoile masakin ókkolore dhakíbo, dhakonor fore فيعشيهم أو يغديهم. Étarare ecáror hána, yaáni mogorifor hána, otoba acá hoilé mogorifor hána, goda hoilé biyanor hána. Biyanor hána de háñzonnar hána, dunúattu honó ek ottó hána hábaile ói zaibo. Dui ottó hába no foribó. Beggúnore dhaki, 29 zon ba 30 zon maincóre dhaki, toi 29 óiye de óile, 29 san uli giyé de óile, 29 zon, 30 san uli giyé de óile, 30 zon manúic dhaki, ecáror hána, háñzonnar hána, otoba biyanor hána, honó uggúa hána hábaile ói zaiboi, كما فعل أنس بن مالك رضي الله عنه, zeénna niki Anas ibn Malike endilla goijjé, حين كبر, zettót mazé íba boc ói giyói, ruza rakí no fare, toi bura hale, يجمع 30 نفر مسكينا, íbaye 30 miskin manúic dhakito, فيعشيهم بدلا عن صوم الشهر. E házinnar hána hábai dito, e gura macór ruzar bodolar moiddé. En óile, dui kisimor hána hába asé, ek kisime di féla, di félar de óile 1.5 kezittú cámainna hom diya foribó. Ar zodi ce hábar de óile górot aniyóre, házinnar hána ba biyanor hána honó uggwá hábai faribó 30 zonoré ekku fúañre. Toi acá gorí añárar muazzez sailor sualor juab muktasar bábe foóñiccé buli. Toi والله تعالى أعلم، هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.